Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvlē we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt shvrúngshú pè, vyv̀ng roqshú pè, wv́shà doí lángò we, shànshér we dvrèrì dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Tiq Ap, vní Sto, vshø̀m Censure, vbì Staff, pungwà The Pectoral Cross, vchuq Ring, shvngøt Gold Cup wa nø ya shvngøt lòng svng dvtit tvlēlv́m íe. Shvrúngshú pè, vyv̀ng roqshú pè, wv́shà doò, wur dvchup ang lvjø̀m nø, sasvnà mè nvng pvlàcè dv̀ngkèní kùngrv́n gàsvtiq císhì nø, sasvnà mè roqgvllv́m wa we ang lvjø̀m íe. Vní Staff nø dvrv̀ng íe. Darì vbat taq dvrv̀ng svng jà gv̀msùng rìí døpmò nø lv́ng yv̀ngà. Ya vbat taq nø aluminium ní waò nø lv́ngshì ràì. Dvrv̀ngò ang lvjø̀m nø vyv̀ng roqshú wa we ang lvjø̀m íe. Shvngø̀mré svngrì kaq roqgvllv́m nvng shvngøt dvtúlv́m dvpvt íe. Vshø̀m The Pectoral Cross wa we nø shvrúngshú pè shà doí lángò we wulgv́ng nvng wulgv́ng taq vcaq we mvni hǿng taqkèní jejú ìshøt lúnshìe. Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhúm yv̀ngà we nvng shvrerì svng rvtø̀ vrv̀m dvdvm lúnlv́m ang lvjø̀m íe. Vbì Sto, Sto nø shvyùng taq chungò we cø̀mrì høng í nø shvrúngshúrì, shvrà dorì, gvray mòngkà dvshvnglv́m dvpvt vmíng vkv́ng vl we svng tvlungò we íe. Pungwà Gold Cup nø vyv̀ng roqshú pè shvrà doò vgō mò mv̀rshv̀m vshø̀m pv̀n v̄le. Tiq shvrúngshú pè wv́shà bìn dvpvt vgō mò nø shvmoq mv̀rshv̀m íe. Vní shvrúngshú pè wv́shà do dvpvt nø mùng we mv̀rshv̀m íe. Vshø̀m shvrúngshú pè Cardinal dvpvt nø mvshér mv̀rshv̀m íe. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvlē we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.